One Family TV, wo le muruta naa ali ye naŋ kotenke. N ko ŋa a fo ɲaamiŋ, feeree te jee fo ŋa kibaaroo ɲiŋ dii ali la wo ɲaa le. Yoo, ŋa message doolu je, ŋa miira nte dammaa ŋa call miŋ be n kuŋ saayiŋ teŋ, a taata call 300 aniŋ feŋ. Message miŋ fanaŋ be n kuŋ nuŋ, I cannot even count. N maŋ ko message loŋ noo. Bari biriŋ kunuŋ n be message ɲiŋ je kaŋ, ŋa ne faale, nte tara moo la call taa noo la, because kunuŋ ŋa be conference faŋo la nuŋ, ŋa nataaloo, picture send naŋ ka faale, n be meeting le kono nuŋ, so I cannot take any call. So n be paree la wo la, it was late, n naata laa le. So moo jamaa be n call kaŋ, bari n lafita kuu kiliŋ ne seneyandi la jaŋ doroŋ, a ye koyi moo bee ma. Moo wo moo niŋ n na belief le mu, moo wo moo niŋ a la belief le mu, i laata meŋ ne i ka laa wo le la noo. Nte be n na ɲiŋ dookuwo n ka a ke le, a maŋ ke n ka joo le soto jee, a maŋ ke n ka tranche le soto jee, walla n be a ke kaŋ ne ko n be too ɲiniŋo la jee, no. N meeta ɲiŋ kaŋ ne, kunuŋ n la kuwo n ka i nooma saayiŋ, a miira a siyaata sanji 7 ti. I'm doing this. N nene maŋ tranche jahandi baŋ, n nene maŋ a soto, because moo buka n joo, n maŋ tara online, nte maŋ online media soto ka a fo i ka feŋ woo ke jee, i be kodoolu soto ka a la. Ko because TikTok laalu ke niŋ feŋolu ka meŋ ke, I'm not part of that. Yoo, bari kuu kiliŋ n lafita wo le koyindi la moo bee ma jaŋ. Ntelu ye n na kisikisiroolu le ke. Ŋa kuluŋolu nooma le, kuluŋ wo kuluŋ a la conditionoo niŋ on the 14, on the 19, nte ka siiɲaa la le fo talaŋ 2, talaŋ 3, talaŋ 4. Waati doolu n be kuluŋolu ɲiŋ la systemoo dammaa le kono. N be radar le kono, n be jiibeeroo la, n be kuwolu kisikisi kaŋ, dulaa wo dulaa ndiŋ. A banku to niŋ North Africa bankoo kaŋ, ntelu maŋ kisikisiroo ke daameŋ. Hani a tara n faŋo le ka n na naafuloo duŋ jee, n ka n na kuwolu ke jee, n ka n na time waste. Moo keme jamaa be filiriŋ bankoo kaŋ, moo jamaa te jee faŋo, they don't even know. Wolu la fiiloo be condition wo condition kaŋ, i maŋ feŋ loŋ noo jee. Ŋa n na time, komi ko moo doolu bee be ɲaamiŋ teŋ, i bee be siiriŋ, moo bee si a la haajoo, hani bii teŋ n si a ke noo. Bii teŋ n si bo WhatsApp groupoolu bee faŋo ŋa a bee stop bii nte, ŋa n na Facebookoo stop. Ŋa sii jaŋ, n ka tara n na dookuwo normal, n ka naa sii, n be n na haajoo la, n na kuu ketoŋ taamandi noo. Bari information o, moo wuli jamaa le be jee, miŋ ye a loŋ ko i ka suulaa le. Moo wuli jamaa le ka suulaa information o la. So, wo le ka n funtindi ka information o dii, ka a yitandi moo bee la ko masiloo le, ɲiŋ ne mu a la disaster ti, a be laariŋ teŋ ne, a be booriŋ teŋ ne, ɲiŋ ne be keriŋ. Kuu wo kuu ndiŋ be keriŋ bii, ŋa a miira moo wo moo ndiŋ ye a loŋ ko i be n na ɲiŋ WhatsApp groupoolu kono bii, ŋa a miira a ka tara i ye kumpatu. Kuu wo kuu ndiŋ ye a loŋ ko a be Spain le baŋ, Italy le baŋ, Malta le baŋ, Morocco, Tunis, Algeria, Mali, daa wo daa niŋ n ka a bee bondi ali ye ɲaameŋ ne. Niŋ ŋa feŋ wo feŋ ndiŋ soto, kibaaroo doolu be jee n ka i dii ali la faŋo, a ka ke miniti 5, miniti 10 konto doroŋ ka naa n ka a funtindi n ka i dii ali la. Wo la danko doroŋ ka moolu bondi kumpa to. Yoo, meŋ la moolu banta teŋ, nte moo forcé noo la i ye laa. Niŋ ite maarii believe-ta ko i taata mooroolu le yaa ko, i ye feŋ ne fo i ye, meŋ ye a loŋ ko, i ko moolu ɲiŋ i be maaboriŋ ne, tana te tana mee soto, i be buloo le kono, i believe-ta wo le la. It's okay. Nte te feŋ fo noo la i ye wo to, n duŋ te feŋ fo noo. Bari nte fanaŋ meŋ koyita n ma, a seneyaata, a koyita n ma, wo le mu ɲiŋ ti kuluŋo ɲiŋ ye accident soto, moo maŋ tara baluuriŋ kuluŋo ɲiŋ kono. N si meŋ ke noo doroŋ ŋa duwaa i ye. Bari hani saayiŋ niŋ meŋ maŋ believe noo, ite fanaŋ si i faŋ suŋ kisikisiroo ke noo kuluŋo ɲiŋ na kuwo la, i si kuu kundiŋ noo. Then you are free to do that. I baadiŋo mu i baadiŋo ti, ite si kuu kundiŋ ke noo jee, i si a ke noo. Komi ko nte la, nte si meŋ ke noo, ŋa wo le ke noo, ŋa wo le duŋ fanaŋ fo wo le koyita n ma fanaŋ. So, niŋ ite fanaŋ si meŋ ke noo, niŋ ite maŋ believe ko kibaaroo ɲiŋ sotota le, walla mooroolu le ko i ye ko i be mutoo le kono, i be feŋ ke, ite believe-ta wo le la, then still now, i maarii si believe noo wo la, bari nte ye meŋ loŋ doroŋ, ŋa wo le send ali ma. Message o be n kuŋ, a siyaata message 300 niŋ feŋ ti. So, niŋ ŋa time o soto kiliŋ wo kiliŋ, n be moo bee reply la le. So, n te moo bee reply noo la at once, because n be dookuwo le la, time o te n bulu ko n be n na haaju. So, n te tara la continuously kuma kiliŋo, wo le ye n funtindi ka naa ka a koyindi mennu ma meŋ be keriŋ. So, niŋ i ye kuwo moyi jaŋ doroŋ, ŋa meŋ fo i ye jaŋ doroŋ, hani niŋ i ye n call, n be wo kuma kiliŋo ne fo la i ye. So, wo dammaŋ ne be jee, ŋa ali tentu, ŋa ali jayi, ala baraka. Fondinkeelu la kuwolu to, siloolu keeɲaalu to. N ka funti jaŋ ka a fo moolu ye, kuluŋo taaɲaalu. Saayiŋ teŋ, komi ko ali ye a kalamuta groupe fanaŋ kono, ŋa fondinkee kekende jamaalu soto jee. Meŋ ka munta ko Yaya Moro Yafa, Gilbert, Aliou Kebe ɲolu, I be katoo bee la, i be funti la, i be naa, i be kuwo bee sindi la, i be a bee seneyandi la moolu ma. Komi ko n fanaŋ be tentu la. Kibaaroo le be n buloo kono fo ŋa a fo, a maŋ diyaa. Bari feere te jee, ŋa kisikisiroolu jamaa ke, n si a fo noo kari kiliŋ niŋ feŋ. N be kisikisiroolu la, ŋa n na kisikisiri jamaa ke, ka kuu jamaa ke, ka kuu jamaa ke. Lamoyiroolu keta, baturoolu keta. Bituŋ feŋ ne mu, ntelu ye meŋ loŋ noo a kunto fo ŋa wo le fo, n si wo le duŋ fo noo, ŋa a loŋ a foo maŋ diyaa, a foo koleyaata. Nte faŋo niyo be faariŋ jaŋ baake. N maŋ a loŋ n be a fo noo la ɲaamiŋ, bari fo ŋa a fo noo. Komi ko ŋa a fo ali ye nuŋ, ŋa kuluŋolu la kuwolu ɲiniŋ baake, meŋ keta on the 14 aniŋ on the 19 la kuwo ti. Yoo, ŋa suutoo siinoobaliyaa ke, kumandiroolu ke, Afrika to, Afrika baŋ, Europe baŋ, ka kuwolu bee ɲinindiroolu niŋ kuu jamaa. Bari n naata kibaaroo soto le meŋ ye a loŋ ko a seneyaata n ma. Bituŋ a foo maŋ diyaa, bari fo ŋa a fo, on the 14 kuluŋo ɲiŋ, a ye accident le soto. Ka bo Mauritanie niŋ Sénégal, ka bo Sénégal ka duŋ a niŋ Mauritanie la jiyo kono. Kuluŋo ɲiŋ a boyita le, aduŋ kuluŋo ɲiŋ moo maŋ kana jee, moo mundiŋ be kuluŋo kono, a bee faata le. Bituŋ n be a fo la wuluulaalu ɲiŋ ye, i ye hakkatu, i ye maasi, baluwo be teŋ ne, a maŋ diyaa, a koleyaata. N be ɲiŋ fo kaŋ jaŋ ne, bari n niyo faariŋ baa le be a fo kaŋ, n maŋ a loŋ n be a fo la noo ɲaadii, bari feere te jee. Niŋ n na keebaa faŋo diyaamuta Gilbert janniŋ ŋa funti jaŋ. Ɲiŋ message-o koolaa, ate fanaŋ be funti la naŋ ne, a be naa le, a fanaŋ be doo lafaa la a kaŋ. Yoo, komi ko kumandiroolu ka siyaa baake, bari n be ali daani la kumandiroo baake, dookuwo be siyaariŋ n bulu baake, because ŋa a loŋ dii jamaa ye kibaaroolu moyi, i si kumandi i ye i ɲininkaa teŋ niŋ teŋ niŋ teŋ. Ntelu ye meŋ loŋ noo, ŋa wo le ke noo, ŋa investigationolu niŋ kuu koteŋolu feŋ wo feŋ niŋ meŋ ke, n si feŋ wo feŋ niŋ ke noo, fo kari kiliŋ saayiŋ ka naa kari fulanjaŋo kono, ŋa wo le loŋ noo. Yoo, bari ŋa a kalamuta ko on the 14 kuluŋo meŋ wulita sibiti luŋ, karoo tili 14, kuluŋo ɲiŋ naata a la tili sabanjaŋo meŋ keta talaata luŋo ti, kuluŋo ɲiŋ boyita le. Aduŋ kuluŋo ɲiŋ biriŋ a boyita, moo mundiŋ maŋ kana kuluŋo ɲiŋ kono. Bituŋ ŋa moo bee hakke daani, wuluulaalu, moo wo moo diŋo be jee. A foo maŋ diyaa, bari fo ŋa a fo noo. So, bituŋ ŋa ali tentu, ŋa ali jayi, n be saafante fureelu ɲini fanaŋ, n be a fo la i ye Alamaa neema niŋ kafari ke ali ye. Ali meela salaamu ko meela ntelu nooma. Yoo, bituŋ ŋa ali tentu, ŋa ali jayi, ali baadimma Ibrahima Dramé. Ala baraka baa. Tentu ŋa ali jayi koteke, n fele ŋa nataal doo fanaŋ bondi ali ye jaŋ, niŋ ali ɲaa be kuluŋo la, ali ɲaa be a la a be dooyaariŋ baake jiyo kono. Because siifoo, sea bird le be a taa kaŋ, plane-o meŋ ye a loŋ ko plane ndiŋo loŋ, ate le niŋ rescue team-olu ka tara dookuwo la, saayiŋ teŋ ŋa a kalamuta a ye kuluŋo doo je jiyo kono, meŋ ye a loŋ ko kuluŋo ɲiŋ moo 25 le be kuluŋo ɲiŋ kono, meŋ ye a loŋ ko a be ocean-o kono. Ŋa a kalamuta saayiŋ teŋ rescue team maŋ futa moo foloo, bari i be kumandiroo la, moo 25 le be kuluŋo ɲiŋ kono. Puru ɲiŋ fandinkelu mennu ye a loŋ ko i be jiyo kono puru i si katoo bee ke ka feeroo ke, i be kanandi noo la jiyo kono ɲaa wo ɲaandiŋ saayiŋ teŋ, ka i try noo ka i bondi. Kuluŋo ɲiŋ, niŋ ali ye nataaloo ɲiŋ jiibee a be jamfariŋ baake, because plane-o meŋ mu siifoo ti wo le be a taa kaŋ. Moo 25 le be kuluŋo ɲiŋ kono, meŋ ye a loŋ ko, n maŋ kibaari soto foloo kuluŋo ɲiŋ fo a wulita Libya le, fo a wulita Tunis le. Bari saayiŋ teŋ a be jiyo kono le, saayiŋ teŋ i be kumandiroo ke kaŋ rescue team-olu la, puru ka fandinkelu ɲini, moo 25 meŋ be kuluŋo kono, ka i maakoyi noo, i be i kanandi noo la ɲaameŋ moo niyo kana tu jee. Bituŋ ŋa ali tentu koteke, message-olu be siyaariŋ baake, n maŋ message-olu bee lamoyi noo, bari niŋ ŋa time-o soto, n be message-olu lamoyi la, niŋ ŋa jaabiroo jaabiri soto, message wo message la doroŋ, inshallah, n be muru la naŋ ka ali jaabi. Ŋa ali tentu baake, ŋa ali jayi, ala baraka. Ŋa a kalamuta ko Libya la Police Union, meŋ ye a loŋ ko i ka a fo Western Region Forces, saatee doo be jee i ka a fo meŋ ye Zawra, niŋ ali hakkiloo be kaŋ kunuŋ ko fanaŋ, ŋa kuluŋo doo bondi, dulaa doo bondi la jee le meŋ ye a loŋ ko polisoolu taata jee, ka taa Connection House attack. Ŋa a kalamuta fanaŋ, subaa faŋo, somandaa i taata Connection House doo attack. Meŋ ye a loŋ ko ate be Zawra le, Libya, meŋ ye a loŋ ko jee mu safe house olu ti meŋ ye a loŋ ko niŋ fondinkelu be bo la Libya ko ka kuluŋo taa ka taa Italy, ka taa i maabo daameŋ to. Ŋa a kalamuta ko Libyanoolu la polisoolu naata jee attaque bii teŋ. So biriŋ i ye jee attaque, i naata moo 53 tara jee, meŋ ye a loŋ ko migrant le mu i ti, musoolu be i kono, dindiŋolu be i kono, meŋ ye a loŋ ko i bota banku jamaalu to, different, meŋ ye a loŋ ko Sub-Saharan Africa diŋolu le mu i ti. Saayiŋ teŋ ŋa a kalamuta ko i ye i bee cika le, i ye i samba, ka i samba transfer i la DCMI prison o to, i ka a fo daameŋ i la custody, bari jee mu kasoo le ti. Ɲiŋ tembeŋo la teŋ ŋa a kalamuta saayiŋ teŋ i ye i bee samba le, moo 53, ka i samba prison be ɲiŋ waati mumeŋ to. Bituŋ m maŋ a loŋ banku diŋ jamaalu le be jee, bari i ye a yitandi n na ko Africa banku diŋ jamaalu le be jee. So bankoo meŋ na banku diŋolu be jee, for now moolu noo, bari musoolu be i kono le, dindiŋolu be kuluŋo ɲiŋ kono. Baadiŋolu, m be a fo la ali bee ko Alamaa tiloo toodiyaa la.